Wéi ee Schoulfach konnt der ni leiden? Ech sinn u sech gären an d'Schoul gaang. All Fach also? Jo, ech hat do kee Fach, wat ech net konnt leiden. Chemie. Liblingsfilm? Fluch der Karibik. The Dark Knight. Beschreift Iech mat 3 Adjektiven. Iwwerrascht, innovativ an engagéiert. Tollpatscheg, heiansdo schlecht organiséiert an awer och ideeräich. Wat war dee Moment an Ärem Liewen, wou Der am nervöste waart? Zwëschent der Première an der Uni, fir ze wëssen, wou een ugeholl ass. Virun engem Examen. Wann Der net a Lëtzebuerg wunne gift, a wéi engem Land gift Der gäre liewen? Op enger Insel am Atlantik, esou am eegene Räich quasi. Südafrika. Eng Saach, ouni déi Der net liewe kéint? Internet. Handy. Wann Dir just eng Saach fir de Rescht vun Ärem Liewen iesse kéint, wat wär dat? Kniddelen. Nuddelen. Liblingscocktail? Caipirinha. Sex on the Beach ouni Alkohol. Liblingsauto? Mäi Volvo. Soe mer mol Enzo Ferrari. Viru wat hutt der am Liewen am meeschten Angscht? Der Ongewëssheet u sech, jo. Jo, einfach d'Ongewëssheet, wierklech net ze wëssen, wat deen Dag halt drop geschitt oder d'Woch. Einfach wann een net weess, wou ee grad am Liewen drun ass. Sou, dat ass ganz schlëmm.